Happy Kadayawan sa Davao. Happy Kadayawan. Happy Kadayawan. Kadayawan. Asa ka gusto nila? Enrico. Sa? Enrico. Asa na pita? Enrico Tino Brales. Okay. Bakit hindi ka nag-join sa parade? Required man kayo. Kung sa imong message sa Davaoeños, sa Kadayawan. Happy Kadayawan. Okay, Happy Kadayawan guys. Ma'am, Happy Kadayawan. Happy Kadayawan. What is your message to all the Davaoeños? Onda safe lang ang tanan. Daghang Happy, salamat. happy lang. Daghang salamat, ma'am.